Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Jikäny. Ta̱nɛ kɛ run waŋ mi gɔaa gua̱n diaal te kɔn thi̱n. Ala message denɛ mɛ jɛnɛ. Cɛ ɛ mɛ ɛ Bible Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t, Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t. Ciök kä 15 kuɛ la 18. Cɛ tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny nyier ɣɔw jaak. Ɛ jɛn ɛ kui̱ mɔ mi nyier ɣɔw yiëë ŋa̱c jɛ kɔn nyier ŋäk kä yɛ. Kä mi la bi ji̱ ɣɔaa dee ɣɔw yɛ nhɔk. Ca rɔ̱dan nyɔk ɛ jiɛn ɛ määth. Can wä ji̱ mi ciök kä ŋuan. Ɛ jɛn ɛ määth kɛ ɣɔw. Ɛ jɛn ɛ wä mi no̱o̱ŋ ko̱o̱ri kä mi no̱o̱ŋ gak gakni. Cikɛ di lo̱cnikun. Kɛ tin ŋuan ti nyieny rɛydun. Ci yɛn ŋuan kä cɛ ji̱ nɔ bia cu gaak. Message ɛmɔ dee kulɛ wä kä nɛy diaal. Tin te kui̱ Salva Kiir dee dhɔn nua̱r ɛ wanɛ. Mi cia nɛy nyier ŋuɔ̱t ɛ Kuoth Nhial gɔaa kɛ nɛy. Kɔn Nuäär ŋuɔ̱t ɛ guic nɛy waŋda guic ɛ do̱r in ɣöö do̱r gɔaa. Ɛn ɛ wiaa kɛɛl kɛ yio̱o̱kun. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn Nuääri in ci riɛk ma pen wi̱i̱dɛ. Ɛmɛni cäŋ bi kuäär malä jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw a i̱ ɣöö kä Bentiu kä Pan Gak kä Jikäny ciɛ mar wiaa kä Lɔw Nuäär. Wiaa gulɛ Lɔw Nuäär yɛn a i̱ ɣöö kɛɛliw. Kɔt tämɛ bia cuɔ̱k ciɛ bia ka̱c raar bi wä ni yɛn kɛ biɛt yɛn a i̱ ɣöö kɛɛliw ɛn te kä Bentiu. La luɔ̱c ni yɛn bitdä. Bɛ cuɔ̱k kä Pan Gak bi luɔ̱c ni yɛn bitdä. Dhɔr Jikäny ɛmɛ cɛ cuɔ̱k kä kɛɛl ci luɔ̱c ni yɛn bitdä. Ɛ wi̱ni ciɛ mari. Luɔr te nɛn kɔn. Jɛn message dee mi dee lat. Ɛ Kuoth cuŋni Kuoth yɛn diaal. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran. Kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial mi pal kɔn. Ɛn mama dun mual diaal. Kuoth Nhial Kuoth kɔn gua̱n diaal kɔn tin kɔn do̱r mi cual ni. Jɛn Baibol ma kamä kɔn ni. Manɛ dapä diaal te cieŋ mi guam bia jɔr bä liŋ yɔm mi cä tuar. Ban tuar bä liŋ nyɛ dilä tuar wi̱i̱ gua̱n ciek ɛn ko̱k ko̱k. Mi cɔw dee te kui̱ ja̱a̱ni. Ciek in ca dieth ɛ Nuäärɛ. Kɛ kɔn mɛn ɛ thuɔ̱k.